Bismillahirrahmanirrahim, wa salatu wa salam ala Sayyidina Muhammad. Je me présente, je m'appelle Yasser. Aujourd'hui, on va parler du moteur électrique. Quand je tourne cet axe, la lampe s'allume mais pas en continu. Pour ça, on a multiplié la force fois 10. Le moteur électrique convertit une énergie physique en une énergie électrique. Alors, comment le moteur électrique convertit une énergie physique en une énergie électrique? Pour cela, on a agrandi ce moteur 100 fois. Alors, comment fonctionne ce moteur électrique? Pour cela, on doit l'allumer et le voir en plein régime. En fait, le moteur électrique est composé de deux parties. Une partie stable, c'est le cadre ici, et appelé stator, et une partie mobile, c'est l'axe qui fait des rotations, appelé rotor. Le stator est composé de deux aimants qui créent un champ magnétique. Deux pôles différents ils s'attirent et deux pôles et les mêmes pôles ils se poussent. Le rotor composé de deux bobines et deux collecteurs. Alimenté par l'électricité, la bobine réagit comme un aimant, donc elle a deux pôles différents, nord et sud. Le courant monte par ce côté et redescend par l'autre côté. Le fil vert c'est positif, le fil rouge c'est négatif. Et donc ce côté c'est nord et ce côté c'est sud. En faisant un demi-tour, le côté positif devient négatif et le côté négatif devient positif. Et donc là, le sud devient nord et là, le nord devient sud. Le courant de l'aimant
le courant change de sens et le côté qui était nord devient sud. Avec le sud de l'aimant permanent, ils vont se pousser. Pour, pour mieux comprendre, j'ai fabriqué une bobine et d'un côté on a enlevé l'isolant. On va la brancher avec une source électrique et un aimant. الحمد لله رب العالمين. Merci.